Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Uggwá 13 nofar azar 2024. Ídor dinor mazé kessú salam dua diyum añárar murubbi ókkolore, amire muhtaram óite, ustad Khalek óite, muhaddes sáb óite. Hóre ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Raikko dilo bútor añárar mozulumor furani, raikko dilor bútor añárar mozulumor furani. Óre ar Al Jununi, tui kenen Rabbani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Ustad Khalek muhaddes sáb, Ustad Khalek muhaddes sáb, tara di zar kurbani, ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen Rabbani. Kualor uor aró matát hohón bañdí, ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen Rabbani. Sogor faní zari dila, sogor faní zari dila, ugot loi Allar Kuran, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Ruáingalla zari felor tuáñr dui sogor faní, ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen Rabbani. Ustad Khalek muhaddes sáb, Ustad Khalek muhaddes sáb, tara di zar kurbani, ar Al Jununi, zorai dila dui sogor faní, óre ar Al Jununi, zorai dila dui sogor faní. Foraito saile forai no faijjum tuáñr aró wesani. Foraito saile forai no faijjum onor aró wesani. Óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Bou fuain cúri di tui dila kurbani, ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Feçot bát nai, sogot gúm nai, Arkanot dor kurbani, ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Sogot gúm no di ar Arkanot dor kurbani, ar Al Jununi, tui kenen Rabbani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Bou fuain cúri di ar, bái borador cúri di ar, Arkanot dor kurbani, ar Al Jununi, tui kenen hokkani, óre ar Al Jununi, tui kenen hokkani. Baganot ful fuitte báiyain, baganot ful fuitte báiyain, gurat di goi faní, ar ó Arkani, Ataulla ken hokkani, óre ar Al Jununi, ibá kenen hokkani. Fulor bagan fuitte báiyain, gurat di goi faní, ar ó Arkani, Ataulla en hokkani, óre Ruáingga zati, Al Jununi en Robbani. Bugot loi Allar Kuran, Bugot loiyé Allar Kuran, hañdere yó dóre noiyan nal jununi. Tuñí kene en hokkani, óre aral jununi, tuñí kene en hokkani. Tuáñr boyan fúinle zorer, tuáñr boyan fúinle zorer, duni sogor faní, aral jununi, tuñí kene en hokkani, óre aral jununi, tuñí kene en hokkani. Mogbar maiya táito nozer, zinnat do insan aró cúnali Arkan. Arkan decót tuille baiyain, ekkán ki cúndor jasan. Ó Arkani, e sándore hefazot rakítam. Óre aral jununi, tuñí kene en hokkani. Óre aral jununi, tuñí kene en hokkani. Sinai aró buri zargói, Sinai aró buri zargói, tuáñr boyan fúni, aral jununi, tuñí kene en hokkani. Óre aral jununi, tuñí kene en robbani. Muca horer, muca horer, fuge horer, kualot kohón bandi, aral jununi, Arkanolla dizor kurbani. Óre aral jununi, Arkanolla dizor kurbani. Fuitte ful baganot ar no zaiba moziyar deyal jununi, jehad gorot bugot loi Kuran. Óre aral jununi, jehad gorot bugot loi Kuran. Hañse faitam bugot loitam, hañse faitam bugot loitam, saitam odor noiyanar al jununi, tuñí kene en robbani. Óre aral jununi, tuñí kene en hokkani. Dilo bútore raikkó añárar muzulumor furani. Óre aral jununi, óre aral jununi, tuñí kene en robbani. Ustad kale muhaddes sáb, ustad kale muhaddes sáb, aró dizar kurbani, aral jununi, tuáñra kene en hokkani. Óre aral jununi, tuáñra kene en hokkani. 47, 47 ziteri bukor uore bandi re aral jununi, Arkanot ken dizar kurbani. Óre aral jununi, kualot hohonnan bandi. Óre aral jununi, kualot hohonnan bandi. Arkan decót aiccé baiyain Allar meheman. Óre Ruáingga zati, hañse fele noiyannan saitam. Óre Ruáingga zati, hañse fele, hañse fele noiyannan saitam. Arkanot jehad gorer bugot loi Kuran. Óre aral jununi, tuñí kene en hokkani. Óre aral jununi, tuñí kene en robbani. Bou fuain bái borador cúri di dizar kurbani, al jununi, tuñí kene en hokkani. Óre aral jununi, tuñí kene en robbani. 2012 dóri házar Ruáingga kurbani, aral jununi. Mogbar mare, Mogbar mare kessú no mani. Óre aral jununi, Arkanot zai dizar kurbani. Tajor nomaz fori fori zorar sogor fani re aral jununi. Zobinolla di zar kurbani, óre aral jununi, Arkanolla di zar kurbani. Ustad Khalek, Ustad Khalek muhaddes sáb, Ustad Khalek muhaddes sáb, tuáñrar beci ehsani. Óre bái, Rohingya Arkani, forai no faijjum tonzimor ehsani. Óre Rohingya báiyain, forai no faijjum tonzimor ehsani. Bou fuain cúri di tara aijjó der kurbani añárar sóiyi Arkani, forai no faijjum tarar ehsani. Kuwalot hohon bañdí, bugot mazé loiyé de Kuran. Óre Rohingya báiyain, hañsé faitam noiyane saitam. Cúnar fizarar bútor golai tuáñrare rakítam. Ó Arkani, Ataullah Ken Robbani, óre Rohingya báiyain, Al Jununi Ken Hokkani. Arkanolla raikké dilot ódore furani báiyain, monot asé ni, Al Jununi Ken Hokkani, óre Rohingya báiyain, Al Jununi Ken Hokkani.